mamalu o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Le Atua Toatasi Paia e, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua faafetai i lenei taeao fou ua e aumaia mo lau Palemene ma lou atunuu. Viia lava ma saga faafetaia oe lo matou Tama e, aua o lou alofa ma lou agalelei faasoa lea foi ua e taitai mai le soifua o au auauna nei o taitai o lou atunuu, toe amatalia a matou galuega o le toe aso foi o lenei vaiaso. Faafetai i lou fesoasoani mai i le matou galuega i lenei vaiaso, mai lava i le amataga o galuega o lenei vaiaso, lea lava ua matou toai taunuu i le toe aso o lenei vaiaso i a matou feau ma galuega. Faafetai i lou fesoasoani mai ma faalaeiau mai i ou taitai le Alii e. Faafetai foi ua manuia le tapuaiga a si o matou atunuu ma matou Tama e. Matou faanono atu le Alii e, ia aumaia le lototele ia i matou, matou talatalanoa pea aua lava le au i luma ma le agai i luma o si o matou atunuu. Ua e faafofogaina foi le iuleo o nisi o taitai o lou atunuu i le popole i lenei vaitaimi, vaitaimi lava o faigata, e le gata ua afaina le atunuu i faamai ae faapea foi i le taugata ma taua o taua i na atunuu ua taugata ai le soifuaga, ia ua i ai le popole. Ae ua matou talitonu le Alii e ia te Oe le Alii e, matou te talitonu i lau talalelei ma lou finagalo paia. Na e musuia lava Malietoa Vainuupo Tavita na ia lafoai le lalolagi ma ona faigata ae tupu tasi atu ia te oe Iesu Keriso ma le Talalelei, o le faavae lena o lenei atunuu lo matou Tama e. Aua ua matou talitonu o le mea e gata ai le malosi ma le iloa o le tagata, o i ina e amata ai lou alofa le Alii e. O le faavae lena o lenei atunuu Tama e, sa matou faamoemoe i o matou tofi na faavae ma amata mai ai lo matou atunuu ina ua faatoa matou tutoatasi, o matou eleele o lo matou tofi le Alii e. 83% o eleele o lou atunuu, ia o le matou tofi lena. O le ala lea o le taumafai foi o taitai i lenei vaitau, se i toe faafoi lava lo matou atunuu i mea na matou masani mai ai, o i ina e maua ai le laveai mo Samoa le Alii e. O le tatalo le Alii e, aumai le lototele i ou taitai, faalagolago atu, faatuatua atu ia te oe, maua ai lo matou fesoasoani. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu, matou sese ma le atoatoa i ou luma le Alii e, faapalepale mai ma e faamagalo mai i matou, e ala lava i le toto o le matou Alii o Iesu Keriso. Amene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ia, e faatalofa atu i le maualuga o le tatou Maota i lenei taeao. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Tatou te i ai i le toe aso o galuega o lenei vaiaso. Faafetai i le Atua o lo o maualuga pea le soifua manuia i le paia o le Palemene. Le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, afifio le paia o le Kapeneta faapea foi a outou Afioga i Minisita Lagolago. Lea foi Itu, afio lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai ia ma sui usufono uma o le Palemene. Malo le usufono i lenei vaiaso, malo le onosai. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, taeao manuia, malo le usu. Le maimoa faafofoga mai a le atunuu, e faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao. I le faagasologa o le tatou galuega, ia o le aso Faraile lenei e manava foi le tatou galuega i le itula e 12:00 i le aoauli. E matau atu ua le o toe tele ni saunoaga. E i ai foi le talitonuga o le Nofoa, e tatau ona maea uma saunoaga i le aso Fono lenei Ona tali ai loa lea o le tatou Malo i le Aso Gafua, ia pe a momoli atu i ai le soifua ma le ola o le tatou Palemene i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia manuia le usugafono i lenei taeao, manuia le tapuai mai a si o tatou atunuu. E tolopo Felafolafoaiga a Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo Nu.2 2021/2022 – Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona 4. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023 – Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona 4. E tolopo galuega a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo ua maea ona saunoa le sui usufono mo Faasaleleaga 2. Ia, o le avanoa lenei i se isi sui usufono mamalu e fia saunoa. Ia, faafetai o lea ua matau atu o lea ua afio mai le sui usufono mo Sagaga 2. Ia, o lou avanoa lenei. Ou te tulai atu i le ava tele ma le migao i luma o le Fonousu mamalu a le Palemene o le tatou Malo Tutoatasi. A o le i muai faia sau folasaga, ia ou te aoao malu i puega le ofe a tautai ona o le toesea foi i nai aso foi o lenei vaiaso, ia e le alofia lava pe a uagagau ma oo mai foi vaivaiga o le tino. Ae faafetai i le alofa o le Atua ua amata ona toe faafoi mai le malosi aua foi a tatou fatuaiga tausi e pei ona valaau ai tatou. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le paia o le Malo, lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o la outou Kapeneta ma lena itu o le vai i Minisita Lagolago. E faapena foi ona faatalofa atu lenei itu o le malu i le Susuga i le Sui Taitai foi o le Vaega Faaupufai i lenei itu ma le nofo a sui usufono, aemaise foi le toesea foi o lo o aitaumalele mai le sailigamalo foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o se tapuaiga foi i le Taitai o lenei itu o lo o faafofoga tapuai mai i le tatou Fonousu i lenei vaiaso. E avatu foi se upu faatalofa i le mamalu o Matagaluega e fia a le Malo i la outou tautua matavela faifaipea i le aso ma le aso. E pei foi ona matauina i lenei taeao i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma le mamalu o la outou Matagaluega, faafetai, aemaise foi le aufaigaluega a le Maota Fono nei i le ao ma le po, ia e leai lava se mea o faaletonu i la outou tautua. Ia alofa le Atua faamanuia pea la outou galuega faifaipea. O upu a le atunuu, e le sili foi le ta'i i lo le tapuai. Faafofoga tapuai le paia i Samoa, aemaise le au Sa Levi o tootoouli o le talalelei i so o se fatafaitaulaga, faamalo. Faamalo le tatalo. O tino vaaia ia o la outou tatalo o lo o liutino tagata i totonu o le Maota lenei i Tiafau. O a lava tulaga e taulamatia ai le filemu, peitai, e tetele lava i pesega ae matua lava i le oo, pei o lea upu i laufanua nei. Faamalo foi le tapuai i le paia ma le mamalu i alii ma faipule, so o se afioaga ma so o se itumalo o Samoa, o outou sa ma faiga, ia o le a le oo i ai se faamatalaga a Tuisamau i le taeao nei. Amuli ona ou faatalofa atu i le tapuaiga a si o matou itumalo Sagaga 2 po o Sagaga le Usoga, Faafetai i le afioaga Malie, Afega ma Tuanai, malo tapuai mai, malo foi mo e sa asiasi mai foi a o ua gagau la outou auauna. O lenei taeao, ia lea ua maua atu o le toe aso lenei aua foi ni manatu faaalia e uiga i le tatou Tala i le Tupe. Sa faalogologo mai foi i aiga, tapuaia foi le Fonousu, ia faamalo faafetai ua afea le tele o mea sa manatu foi sa fia faaalia. Ae ua ou vave usupo i le taeao nei, leaga sa ou fia maua le vailiu e folau ai paopao, matou te ofi faatasi ai i le ava. Peitai, e lelei lou vavevave ne i omia i manua ia o le a folau mulimuli. Ia o le ala lea o le vave taumafai atu. E tolu lava nai mea ia ou te fia soso mai ai. Muamua, e avatu lava le faamalo ma le faafetai i le Malo, aemaise le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe faapea ma le aufaigaluega, Ofisa Sili ma le aufaigaluega a le Matagaluega o Tupe, faamalo mo la outou galuega. O le upu moni lava e faiva ese Lopepe i le faafofoga mai foi a Samoa, leaga o le tino lea o la outou faasalalauga ma folafolaga sa fai ia Samoa, lea ua liutino mai i la outou Tala o le Tupe. Faamalo fai o le faiva. O tulaga masani lava ia o upufai o Malo, o ai lava ua tulai mai faatino la outou galuega. Ia, talofa i lou uso mai Sagaga 1, lelei, afio maia. Ae o le taua ia te au le saunoaga foi a le matou Taitai sa masani ona faalele i le ea. E le o matou o se itu tetee, o matou o le Itu Agai, matou te agaia ma tuualalo atu i le Malo, o lena ua i ina le malosi, matou fesoasoani atu e avatu so matou tauau i mea e manuia ai le tatou galuega. O lea foi ua toe faamanatu mai i le tatalo a le Fofoga Fetalai i le taeao nei, Malelega a le Malietoa, ia, tiai ia nisi mea tatou te eseese ai, ae tutufaatasi ma tatou galulue faatasi. O le Tala o le Tupe lenei i le matau atu, e faiva ese Lopepe i le tulaga ua lilifa lava le faasoa i afioaga. Faafetai. Aemaise pei o lea foi na taua i le folasaga i le taeao nei, le 81 i le 83% o tatou eleele faaleaganuu lea e i lalo o le pule faamalumalu a alii ma faipule. Lea la ua matau atu ua agai i ai le faasoa a le Malo ua tulai mai nei. Faafetai. Pau lava lea o sa matou upu, tatou faoliu le vaa e tasi pei ona saunoa nisi o sui usufono nei. Ae pau lava lea o se tuualalo, aveaveai lau faasoa limalelei. Afai ua outou manatu e faasoa i tua i le afioaga, aua ne i galo Afia i si ona vao. Aua ne i galo le aufaigaluega public servants. Ona o le tulaga lenei. Muamua, o se tasi o atugaluga faaalia e le Malo, tulaga lea i le RSE, pei ua i ai si tau popolega i le toatele ua o i fafo. Ae ou te manatu, tasi lea auala e fesoasoani e foia ai, sii i luga totogi o tagata faigaluega a le Malo. Ia ou te iloa e le tele lava se mea o lea e avatu ai se tuualalo, a maua lava sina 10%, oka, talafeuga lena ma le siitaga ua i ai le tau o le soifuaga. Ioe. E le o se upu lava avane ai. Ave la outou fesoasoani i tua i afioaga, faamalo faafetai. Ae a ogatasi le futia ma le umele ia i latou o lea e tapuvaetasi i i ma tua i ai tatou i le tatou faamoemoe lenei. E fai la o se tulaga e fesoasoani e tau taofiofi ai le o i fafo i RSE ma galuega faapena, a o le fesoasoani i le siitia o le tau o le soifuaga. O lona lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia avatu lava se tuualalo a le itumalo lenei, pe mafai lava ona toe silasila ane le Malo faamolemole, le Palemia ma le Kapeneta, pe mafai ona tau fetuunai lafoga mo taumafa aua le tausia o le soifua laulelei o tatou aiga i aso taitasi. E le afea lava sou leo ma se fautuaga i lafoga o mea taatele pei o faugafale ma mea faapena e taoto ai, e moomia foi e le Malo se tupe. Ae i le matau atu i le Tala o le Tupe lea pei ua ave foi le Matagaluega le faamamafa i ai, ona o tulaga ua i ai faamai ma mea faapea. O i la i le vailiu lea e mafai ona fesoasoani ai le Malo i tulaga ia o le taumafaiga o le soifua maloloina, tatou masani tatou te galulue. A tatou foi atu i o tatou aiga, mom, o a mai le fanau? O a mai le pepe? O le a se lagona ae faapea mai le tina, e, ua le lava le faasoa ua le maua se napkin, tulou, ua le maua se susu lele e faga ai le pepe. O lena. O le upu moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o le a le manaia ma le matagofie ma le tele o lenei faasoa ua avatu i tua, ae uma ane lava le aso, e foi mai lava ia te oe le tama ma le tina, o faapefea le tausiga o le fanau. E moomia tele i le aiga limavaivai se failele, tausiga o lana pepe, ia maua mea mama, faaitiitia ai foi le tele o faamai. O mea na lea ou te augani atu ai, tau o le susu faga ai pepe, sina araisa, falaoa mata ma mea faapena, basic food items, ina ia gafatia e tagata uma o Samoa. A mafai lava ona silasila ane i se tulaga, e le o faigofie a tatou tupe maua, ae avatu pea i lumamea la outou pule faasoasoa. Aua a ola lelei mai a tatou fanau iti, o le lumanai lena o Samoa. O latou lena e faamoemoe i ai, latou te faaaoga le maau a le Malo lea ua faasafua atu i tua. Ae afai e amata mai i le ola mamai se i tulou o le upu e to ia te au a tatou fanau iti, ia, tasi lea faatupu avega i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia na ona faataatia atu i autafa i ina tulaga, aua o lea e 15%, a mafai ona tau faapau mai i le 5% se ata faataitai, ona ua fai lava si maualuga o tau o oloa mai fafo. Ioe. Ia, ae na ona faataatia atu pea pe tau ane i ai la outou faasoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ona o lea sa ou faalogo ma le totoa i lau folasaga i le aso muamua, e i ai se ituaso o muamua tatou te talanoa ai ma soalaupule mea taitasi, ae pei o le tulaga lava lea i lona aoaotetele. Ae ou faalogo mai lava i le aso ananafi o tau siisii le siufofoga o le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina, pe i ai se fesoasoani i le tau o le suauu, aua e leai ni tatou fale suauu. E moni, tasi lea mea e avatu ai se tuualalo, pe silasila ane pe i ai nisi tulaga alatupe tatou te mafai ai, pe mafai ona subsidize le tau o le penisini mo lenei lava vaitau, se i tau feoloolo foi le tamaoaiga o Samoa. Ioe. Aua o le mea moni lava, ua faaleo atu nisi o atugaluga i le tulaga o i ai le deficit ma mea faapena. Ia, ou te manatu, se na o mea o taitai o le Malo e tetele fatu, tulou, e tulai mai ma le lototele i taimi faapenei. Pau lava se fautuaga e taatia atu i tafatafa, se i silasila totoa po o lava pea le malosi o tatou e mafai ai ona fai ma toe togitogi a tatou aitalafu. E pei o le popolega lava lena, ioe. Ia ou te talitonu o lena e tele economist e mafai ona fautuaina lena itu foi o le tatou Malo i tulaga faapea. Aua a vaai atu nei foi i faasalalauga a nisi e popole o lea ua i ai le tamaoaiga o Samoa i le tulaga fai mai o le economic shock. Ia, pei ua ou tau vaavaai i ai, pei a faa-Samoa lea mea o le economic shock, o se tamaoaiga ua faamanupoia-i-ofaga. Po o se gagana tuusasao, o se tamaoaiga ua te i. A o ai se a le te i lona tamaoaiga i mea e tutupu nei i le lalolagi? E le o toe pouliuli Samoa i lenei tulaga. Ioe. Ia, ae o ituaso faapenei, ia e le sese ai upu e masani ai, lea ou te faalogo soo lava o saunoa i ai le Sui Palemia. Aso faapenei e iloa ai le tautai matapalapala. Ioe. Po o le a lava le nenefu o le sami, ae maua atu lava ma lana matatao sau ma le i'a. E tutusa lava le silasila i aso e palapala ai le tai ma le aso e manino ai le tai. Ioe. Pau lava lea, na ona matou faamalo ma soso atu e fesoasoani atu. O le mea mulimuli lenei i tulaga pe mafai ona tatou control tulaga o tau o suauu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o upu masani a le atunuu, o le tagata ma lona faasinomaga. Ua tatou oo mai nei i totonu o le Palemene lenei, ua tofu silafia uma faasinomaga o sui usufono taitasi, aemaise lana agaifanua. Pau la le tulaga lea ua vaavaai i ai, o lo outou afifio mai ma tatou omai faatasi tatou te nutimea i totonu o le Maota lenei aua manu o Samoa. E i ai la le fesili ua tulai mai. A faapea o le tagata ma lona faasinomaga, e a fa se tofa saili ma se lagona i lena itu ma lenei itu i se upu foi lea, ae faapefea le tulaga o le atunuu ma lona faasinomaga? E i ai se tatou national identity? Na ou tau suesue foi lea i nisi o le aufai mafaufauga, ae malie lava la lou tau ane ai i le tagata lea e igoa ia Frank Zappa, o le tagata lauiloa foi i faafiafiaga, tulaga tau musika i Amerika, ma e faapea e tele ia o sona sao i le uunaaiga o tulaga o alatupe maua i mea nei o faafiafiaga, faiga faa-turisi. O la la e fai mai a ia, you cannot be a real country unless you have your own beer and your own national airline. Ua ou le aumaia ni mafaufauga o le aufaipolokiki, ae pei ua aumaia le mafaufauga o le tagata lea, atonu o se lagona foi lena e vaai ai tagata lautele o Samoa i le tulaga o se tatou national beer. A lea ua i ai le tatou ava, vailima, taula, a o se tulaga i se tatou national airline. O le tagata lea o Frank Zappa, Zappa. Ioe. Faapea, o le a le uiga? I le manaia o la outou faasoa, ae a i ai la ma se tatou airline? O le a se lagona ae oso i lalo i le malae vaalele i Aukilani po o Ausetalia po o Hawaii, ae savalivali ma lau ato ae toe tepa mai tua, ae sole, there is it, matou national airline lea. O le a sou lagona i ai? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae, ia ua uma foi lea tulaga i ai, ioe, ona o la e foi o le a faapea mai foi lau uo foi lele e le o i ai ni mea faapea, ae o nai motugaafa. Malie le sui usufono mamalu, se i tuu atu pea le avanoa i le Minisita ona faauma mai lea o lau lauga. Ia, lau Afioga i le Minisita. Na o si vaega lava lea e tau faamalamalama atu i le Afioga i le sui usufono mamalu. O lea e i ai le tatou national airline. A lea e felelei lava tatou vaa i Tutuila. O la e la e i ai lava. E le o i ai se mea faapea ua leai lava ua matua leai. A o se mea la e faamanatu atu i le Afioga i le sui usufono mamalu, o lea e i ai le tatou national airline. Faafetai. Ia, ou te iloa o lea ua maua mai e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faaauau le saunoaga. E pei ona fai atu, matou te… Ia, mo le faasaoina o lou taimi lau Afioga Tuisamau, ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Na ona ou toe piiama le fofoga o le Afioga i le Minisita, e pale laei ai le matagofie o lau saunoaga Tuisamau. Sa faalogologo lelei ma le totoa i le tofa faalele. Faafetai. O le fatu lena, o le fatu atoa lena. Aua la le momolia mai na o i inei, ae momoli ane foi i ina. Leaga o le iuleo lea, e le o se itu tetee, o le Itu Agai. A o faaupuga ia e lele i fafo, ia o lena e faafofoga le atunuu. O le ala le toa foi lena o le tai i le tatou Nofoaiga. Ae lafo atu, lafo atu o lena e i ina le tofa. We have a beer, the best beer in the world, a ua uma ona sell share a le Malo. Lea e tau fofo atu nei. Faafetai i le taula lea ua sau, own by our own people. Lea e tau toe tilotilo le Malo e toe faafoi mai le mea tonu lava lea e te saunoa i ai. Airline, na fea na tatou o ai i le Polenisia? Lele lava tau i le masina. Vaalele a Amerika, Hawaii, Peretania, Ausetalia, soo le lalolagi. A o le a le mea na tupu? Ua le run faapisinisi ae run faapolokiki. Lea e tupu ai nei le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ae faafetai o lea ua e toe momolia mai le feau lena, ia lafo mai laia. E le o faigofie le galuega lea e fai, ina ia aua ne i o tatou toe oo i le mea lea ua uma ona tatou asa mai ai, le faaletonu lea e i ai. O ai e amoa? E amo e le atunuu. Ae faafetai i lau faamalosiau, o lea ua manino, na ona ou toe tulai atu lava e momoli atu le tulaga lena, ua uma ona i ai, ae o le tau faatulagaga lea se i tatou toe faafoi lava le mea sa tatou i ai i le tulaga e tatau ona i ai mo le lumanai. Ae faafetai le tofa. Ia, mo le faasaoina lava o lou taimi Tuisamau, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga. O le mea o lo o fia malamalama ai lou sui usufono aemaise foi si ou itumalo ona o lo o faafogafoga tapuai. O le agaga foi lele ina ia manino mea uma, ia ma le galuega a lenei itumalo o le tekinolosi. O si ou itumalo, o le fiafia ia i le mea lea o le tekinolosi. O lea la e pei ona taua ia Frank Zappa, ia lea ua talosaga atu i lou itumalo, e google ifo po o ai Frank Zappa. Leaga o le tagata pese lea e tu mai i i, e pei e ese ona uiga. O le mea la lea na ona fesoasoani atu i le sui usufono e faamanino mai po o ai Frank Zappa. Ma le agaga faaaloalo. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona ou... Ia se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono. E te faauilavea i o pe... Ia, ou te faauilavea i le sui usufono lea e saunoa, Tuisamau. Ia saunoa lau Afioga i le Sui Taitai. Leai o le faamanatu atu i ai, o le tatou vailima manatua foi o le pia o le vailima na faavae i le 1979, fale pia lea a tatou. Sa i ai la le faiga paaga a le Malo o Samoa ma le Malo o Siamani, ma le isi kamupani Siamani, Brahoussen. Ia lea la na sau sau, ua amata loa tatou ona tatou see i le mea foi lele ua amata ona privatise, faasee ese le Malo mai mea o pisinisi ia. Lea la na faatau ese ai sea a le Malo, a o la e tele lava sea a tagata Samoa la e i totonu, tagata o le atunuu. O la e foi e i ai nai au sea, e ui lava ina leai sau tupe o maua ai, a o la e i ai. Ia, faaauau lau saunoaga Tuisamau, lea ua... Ia e le o toe mamao foi lou taimi. Lelei. O le uiga o lau faamatalaga, faafetai mo le faamalamalamaga o lea foi e maua. Peitai, a alu atu le tagata foi lele tuu mai le pia lea a Samoa, e le fesiligia o ai shareholders a le kamupani lea po o ai. Pau lava le mea e vaai i ai, o le pia a Samoa. Pau lava lena o le uiga o lau faamatalaga. E le auiliilia po o le a, pau lava le mea e tilotilo i ai, e fia awards ia na maua e le pia lea o le Vailima ma le taula? Pau lava lena o le mea e fiafia i ai, a tatou o i Samoa manaia. A o tulaga po o ai la e vaaia le pia o faatau po o le Malo po o le a, e leai, e pei foi o tatou, tulaga faapena. Ae pei o le vaalele, ia sau loa se manatu, faafetai o lea e i ai le tatou vaalele lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ae aua la ne i gata i i Amerika Samoa i tatou tuaoi, ae se e lototele. Sa ou faapea e te tulai mai nei o le a sue se vaalele V8, ae leai, o lea lava e matagofie mea uma, ua avatu le faatuatuaga. O matou na ona matou tuualalo, ioe, ae ia tefa le tauala i lo outou finagalo. Ia ona faapea lea, toe faafoi mai lau upu lena i le vaalele V8 ai foi lea e tulai mai foi, ae se i faauma atu, ia ona uma lea. Leaga o lea ua taua le Afioga i le Minisita. A o lea se i ou fai atu e toe aveese ia upu, ae ui i lea, ia. Leai, ou te malamalama lelei lava i lou uso a sui usufono, aua e faalagi lava o Tuisamau, ae a ma pauu atu i Vaituutuu, ia o maua o le uso, ma le afioga ia, po o le fetalaiga foi ia Leaula. Ae o lea ua saunoa mai e faa V8 le… Ia aua e te mulimuli i mea o faamatalaga foi ia e le o ifo i lalo o le togatonu tulou le Maota, i le mea la e ma autafa o le umukuka, aua e te mulimuli i ai, e sese. Silasila foi lau Afioga i le uso a sui usufono i le manaia o le taotoga o le tatou Fono i lenei vaitau. Ua fai ma le mamalu, ua saoloto outou finagalo, ua tuu atu lava lena Itu e aumai outou finagalo ia manino, ae matou usiusi lava si a matou faalogologo. O aga ia sa momoo i ai matou nei e toafa a o matou Itu Agai. Ae a le taimi lenei? O le tofa lena a le faigamalo lenei le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ua le toe logona ni upu mamafa i totonu o le Maota lenei. Lalau le fia poto, faavalevalea, le iloa se mea. Lafo mai le isi mea Laauli. O upu na sa tatou faalogologo ai i totonu o le Maota lenei, Lau ia Afioga i lea le ua Fofoga Fetalai, faafogafoga e Samoa. faafesili atu lava po o le a le vaega o le Tala o le Tupe lea e saunoa i ai le Afioga i le Leai o lea Minisita. ou te talanoa atu, ae a pe a se i uma atu. Ia, se i maea mai pea le A o lea la Minisita. ua faafogafoga Samoa i le taotoga o le Maota lenei, ua le gata i le taoto i le filofilo i ai o le agaga o le Atua, a ua matua taoto i le avafatafata faaleaganuu. We are all free. O outou, ia, aua o outou. Ia o le mea la lena lea ua ou tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou faafoi le viiga i le Atua. Ua le toe logona se faasausili i totonu o le Maota lenei. Ia lea ua tatou seesee malie lava lo tatou sa. Faafetai tele atu lava i a outou Lau afioga. Afioga i le Fofoga Fetalai, se le Ia, se malie i lou finagalo. tulai mai lau Afioga i le Sui Ou te le Taitai. o iloa po o ai lea e agai i ai saunoaga a le Afioga i le Minisita. O ai ea lea e te agai i ai? Lau Afioga i le Fofoga O ai lea Fetalai, e saofai atu i i la e agai mai ai au lauga? O lea ou te talanoa i tuanai atu. Ia o le a e talanoa i tua lea matou te nonofo atu. O ia Talanoa mai ia matou. O oe la le isi faasausili sa i ai. Ia, malilie ia lau Afioga i Sa le ou musu Minisita. lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou Lau musu Afioga i le Sui lava. Taitai. Leai o lea Ia, o lea Sa ou musu lau ou te Afioga i le fesili Fofoga atu lau Fetalai, Afioga i le Fofoga ou Fetalai, te i le tautala atu i faafoefoeina o le sui usufono, tatou Fono. leaga A o e lea ia ua te e au taoto le lou ava ma finagalo le e faauma faaaloalo nei lauga. i sui usufono Ae mamalu afai o o ituaiga mea itumalo. ia o lea o le a Ia, agai i ai, malilie ia ua lau le iloa la Afioga. po o fea Ae le o mea le lea e mea agai lea i ai e i ai, Fono. Ia, lafo o maia i le lea Nofoa lava e e faauma atu le tatou logona le mataupu ma. pisipisia o nisi o saunoaga i Ia, upu Saunoa ia mai, sa se fai i totonu o le Maota lenei. afai o lau mataupu na e aumai e agai i Faamolemole nisi lau o i Afioga tua, i le Fofoga se i Fetalai, alu i tua, alu i luga o le TV aua lale tou ma te le mea e fai ai. faataitai i mea na. Ae aua le aumai i totonu o le Maota leaga e le i Talanoa i lava tagata e i i talanoa i ai. talanoaga a le sui usufono lava latou. Ua lagona le faanoanoa ia oulua. Malilie maia lau Afioga i le Minisita Ioe lau ma lau Afioga i Afioga i le le Sui Fofoga Taitai. Fetalai, Ia, tulai se atu ma le ava tatou tele. e pale i le feavaavatai ma le faaaloalo le tatou Maota nei, e pei lava ona outou saunoa. Ua manatu foi, ia e leai o lea lava sa tuuavanoa atu foi ona o nai fesoasoani, ae o le a maumau ai le taimi o le Tuisamau ma lana lauga manaia ma le matagofie i lenei taeao. O le mea lea, ia ua ou faamalulu atu i le Maota ma le faafofoga mai a Samoa le atunuu, ia o le a foi se tu ma se aga, ia e talitonu lava o le a vaatele i lo outou finagalo. O le mea lea e faamalulu atu, ia o le a faaauau le saunoaga a Tuisamau, ua toeitiiti lava uma lona taimi. Lau Ia, Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua ou tulai atu ma le agaga faaaloalo, e faamalulu atu i lau Afioga foi ma le faafogafoga a le Maota nei. O le a foi se upu ua le tautamalii ma se aga, ia, e faamalulu atu ma faamagalo le sui usufono nei. Leai o lea lava sa agai lau faauilavea i le sui usufono mamalu o Sagaga le Usoga, ae faamalulu atu, faapea foi le faafogafoga a le tatou atunuu. Malo faafetai. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai. Lau Afioga i le Minisita nei, e leai o lou uso, o lou uso tuofe lava, ua leva foi ona ma masani ma ma faifaimea faatasi. Ae o aga lava na o le aso, aua e le mafai foi ona matou nofonofo pe a faalogo atu ua ese le mea la ua agi agai i ai le tatou mataupu. E tatau lava foi ona tulai atu foi se tala, a o le a foi se upu, ia e faamalulu atu foi i lau Afioga ma le Maota ma le faafogafoga a Samoa, ia ona e faapena lava uiga o le tatou Fono, e tatau lava foi ona avatu so matou foi lagona. Ia o le matou faamatalaga lena. Manuia le fono lau Afioga. Malo faafetai, faafetai o lea ua lagona foi e le Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Sui Taitai lenei aso, leaga o le aso lenei e tusa ma le Tusi Faitau Aso a le EFKS, o le taimi vevesi, ioe, o le taimi vevesi, o le aso vevesi. Ia ona sau ai lea o le tala lena i le toalua o Iopu, aua o i ina na ui mai ai Satani, ui mai i le toalua o Iopu, ma ua fai le tala a le toalua o Iopu ia Iopu, ia, a e saga faamaoni lava i le Atua ae le faifai lou Atua ma e oti atu ai. O le a le tala a Iopu? Oi, a tatou talia mea lelei ae faafefea mea faaletonu? O le uiga lena o le aso lenei. E le mafai ona alo le faaaliga o le Silisili Ese ma le mamalu o le Atua i le Maota lenei. O le mea lea afai ua lagona e lau Afioga i le Minisita ma lau Afioga i le Sui Taitai, o lagona na o le Nofoa, ia tatou alolofa i le Maota ma lona mamalu ma le Silisili Ese o le Atua o lo o i totonu o le Maota lenei. O le mea lea, ia aoga foi lenei aso, ae aua ne i galo ia tatou, o le faaaliga lava o le mamalu o le Atua o le filemu ma le toamalie. O le mea lea, ia faaauau le saunoaga a lau Afioga i le… Malie le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, ou te le toe talia nisi tulaga o lea ua uma ona fai atu le tala a le Nofoa. Faaauau le saunoaga Tuisamau. Faafetai. E ese lava le matagofie o le matau o le tatou folauga i lenei aso ma lenei taeao. E leai e taua foi nai taimi faavesivesi faapea, aua e i ai taimi tatou e masani ai, a alu alu se mataupu, e i ai foi nai taimi e fai ai nai tulaga faapea, e faate'i ai foi e o lo o faafofoga ma e lava e le o malosi le faafofoga mai. Ae pau lava lea o le mea o le a ou fia pai i ai, tulou le faafofoga mai a lou itumalo o Sagaga 2, ona ua taua foi le Afioga i le Minisita o... Toe 2 minute o le sui usufono. Le tulaga lea, lo ma va faa-Saleaula, ona faapea lea, Levao, tulou lava paia o lou faasinomaga. Tulaga faa-Saleaula, e malu ma to'a i ai le tai. Ioe. Fesoasoani ia Safotulafai. Ioe, e pei ona ou taua muamua foi le suafa o lou afioaga lena e te pale mai ai, e silafia e Samoa tulaga faapenei. Afai e moni lau saunoaga, faafetai o lo o outou manatu la outou anava, tuu mai le avanoa e tiutalaloa ai se lagona e fai atu. Aisea sia mea ma faauilavea, sia mea faauilavea? Ia o lea ua toe afa minute lou taimi, ua uma lou taimi i la outou faauilavea. O le a la le avanoa lea? E ese foi lea ituaiga sauaga lea e feagai ma matou, se i tulou. Ae a faapea e moni, o a mea, o lau toe fautuaga, a o a ni mea na tulai mai i ia Paeaiga i lo outou taimi, alofa faasola i nuu le aina. Tatou saili so tatou taeao fou. E le malamalama foi lou tagata ma matou sui usufono fou, afai na i ai ni tulaga faapena, ia tailo ou te le fia toe oo i ai, ae tuli i luma so tatou ai. Ia o lata ita lea tatalo atu faa-toeaina. E ui lava o lea e tamaitiiti faatoa oo mai ananafi, ae leaga o lea… Ia pei o le mea lena e soso atu ai. Ona faaupu atu ai lea, a silasila ma vaai i ai, manaia le saunoaga a le Minisita o Faatoaga, se leaga o le tagata e fai le fatu. A faapea la e oo atu i le taimi e tatala ai tatou tuaoi foi ma atunuu i fafo, borders, o lea ua ou vaai i le tele o Ekalesia ua toe fesuiai a latou fono tetele seia fai i le vaitau lea. A oo atu la ua maua sina tatou vaalele, O le mea lea e i ai nei a fia alu, faatalitali le booking e pule ai lava le Air New Zealand latou ia. Ia na o le tuualalo e avatu, a o tatou foi e tu le tootoo o le toeaina i le malae ae nonofo nai toeaiina fai mai o la e tuualalo. Ae fiu lava e tuualalo, e pule lava le e tu i le tootoo. Ioe. E pei foi o le ata lena o lea e i ai tatou faasagaina, ae o le mea sili o le a se tulaga e oo i ai le tatou folauga, o fea e tau i ai, a o le mea taua, matau mai e le atunuu, o lea tatou te limalima ma mulumuluaufoe faatasi. Ia, o se faamatalaga lena e pei e toe avatu ai se aoaotetele ona ua tau sola foi le faafofoga foi a le Palemene ona o le tele o tou faauilavea ma sauaina ai lou avanoa. E faapea, mea muamua, toe silasila fetuunai faamolemole, faamolemole atu lafoga o tau o mea ia o basic food items, aemaise lava mea e aoga i le tausiga o le fanau laiti. Pau mai le 5% manaia. Lona lua, selesele limalelei pea ma faaauau la outou lufilufiga o le tamaoaiga o Samoa. A ua fai le ave i tua tai $1 miliona, o a nai mea o totoe i le muli o le ola, tau lava o sina mea se i namu lalaoa ai le tapuaiga ma le galuega a le aufaigaluega a le Malo, lava se 10%. Ioe. A laitiiti tele po o le 7%, a, se ua lava ma totoe lena e tali ai foi lo latou manao. Ia, ma le mea mulimuli lea, ia ua tau fefe e fai atu se i nei mea o le vaalele, faauilavea mai foi. Ia, ae faapea, le paia e ma le mamalu o lenei Fonousu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo faafetai. Faafetai foi le tauatai mo lenei galuega. Faafetai lava le lototele. Ia e faapena foi lena Itu o le Malo i le Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise le tulai mai o lau Afioga i le Sui Palemia. Pau lava le fautuaga a lou uso a Sui Palemia, se soia ia e te fai fai mai a e sese ua avatu foi lau tusi ia oe. Se i faatamalii a tatou mea, ona pei lea o le agaga la e saunoa ai le Minisita. E le aoaia e Laupua Tamafaiga. Ae afai ua tatou liliu i le tulaga o le vafealoai, se vagana ua tatou le mafai ona foia faalotoifale o tatou feeseeseaiga, ona tatou o lea i le Tulafono. Ae a tatou taumafai lava i ai, pe mama i oa, mama i taloa, e i ai lava tulaga e mafai ona tatou faia ai ia mea uma. Maea le taimi o le sui usufono. Faatasi mai le alofa o le Atua. Ma ua maea foi ma lau folasaga. Faafetai tele i le tapuaiga a Samoa, aemaise lou itumalo. Ia manuteleina lua taumafaiga mo se tatou vaalele aua le masina fou. Soifua. Malo saunoa, faafetai foi le tofa, faafetai foi le faasoa Tuisamau. Ia, o lea lava ua lagonaina lau fautuaga, maoti foi ma manino fautuaga e pei ona tuuina mai. Ia o lea foi ua faamaumau e le tatou Kapeneta ma le Malo. Ia ou te talitonu lava o le a oo lava i ai le tofa a le Kapeneta, aua e manaia lava le faaofi mai o lou finagalo, ia o lea foi ua manino. Ae faafetai mo le faasoa, faafetai foi mo le lava onosai, ia ma aveese ou lagona faapea ua sauaina lau saunoaga. Leai, o uiga lava o le Palemene ua masani ai, e faapena, e avatu aumai, ae taunuu lava i le taunuuga filemu. O le mea lea, ia aua le faapopoleina lou lagona faa-Tuisamau, ia manuia lou tootoo. Ae ou te iloa o le taimi lenei o lau Afioga i le Sui Taitaifono. Ma le faaaloalo lau Afioga Honourable Tapunuu. Ia, faafetai mo le avanoa ua tuuina mai e lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa ou manatu se i uma le tatou malologa ou lauga, ae leaga o lea ua e faatonu mai, ia. Ae faafetai tele mo le avanoa. Ia, a o le i faia se lauga a lenei sui usufono, lau Afioga e talosaga atu i Minisita o le Kapeneta, se i tuu mai pea le avanoa. Ua uma ona saunoa mai Olo ma Laauli i le taeao nei, e free matou, aua ne i toe faalavelave mai tou... Se i tali mai matou fesili ia e avatu, ae le o le faalavelave ma faauilavea, e toe seu ai matou tapenaga. O lau talosaga lea ma le agaga faaaloalo. A tulai ifo la se Minisita e tau faalavelave, na ona e taofi laia faamolemole. E le o faatonuina lau Afioga, na o se tuualalo. Fetalai. Leai o le saunoaga a Olo lea na saunoa atu ai, o lea ua outou saoloto. O le faasaoga lena. A o a outou saunoaga, e le tuua saolotoa. Ae i ai lava le mea matou te lagona e tatau ai ona faamalamalama pe faasao, e tatau ona faasao. A o lea ou te taumafai atu i le saunoaga a Olo, you are now free. Ioe. pei o le mea sa matou i ai ina ua matou foi saoloto. Ae pei o le faamalamalamaga lena, malie lau Afioga i le Minisita, faatoa matou tulai atu lava pe a i ai se mea e tatau ona faamalamalama. Lau Susuga Papalii. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai leaga o au lea na faia le upu. Malie, ia e saoloto le avanoa, ae le saoloto ni lafoga e aumai i le Malo. Ma le faaaloalo. Ia, ou te iloa e malamalama foi lau Afioga i le sui usufono mamalu, lau Afioga i le Sui Taitaifono o le tatou Komiti. Ia, ua malamalama lelei lava i le faamalamalamaga mai a le Afioga i le Tofa i le Matua aemaise foi lou uso ia Olo. Ma o lau lauga, e leai lava ma ni mea e lavelavea ai fua le tapenaga a le tatou faigamalo. Ma ou te talitonu foi, e le tatau lava ona faalavelavea. Ae tapuai mai ma faalogologo mai i nai fautuaga foi e taatia atu, aua o matou na o le fautua lava, ae pule lava outou aua o outou lea e pule aoao i le Malo. Ia na o se talosaga vaivai lea ina ia faasaoina lou taimi leaga o lea e taumafai e maea nei le tatou fonotaga. Ae faafetai o lea ua malamalama foi le fesili, a o le freedom la lea faapea e saoloto i matou lauga, ae aua ne i avatua ni mea foi ia e toe fesiligia ai pe o le sao lea. Ae o le a ou taumafai lava e fai atu ni faamatalaga e aua ai ne i faalavelavea lau folasaga matagofie lea ua tapena. Ma lou faaaloalo lava. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te muai faatulou atu i le paia o le Maota o Sasae nei, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Sui Palemia, ia ma le mamalu o le Aiga Kapeneta, afifio foi Minisita Lagolago o le tatou Malo, afio foi le Afioga i le matou Sui Taitai, ia ma lenei Vaega Faaupufai o sui usufono mamalu uma o le Palemene. Ia malo le soifua manuia i lenei taeao fou ona o le alofa ma le agalelei faifaipea o le tatou Tapaau oi le Lagi. Ou te fia fonofaapipii atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le talosaga siitia ua maea tapena i lenei taeao, aua lava le tatou vatapuia ma lo tatou Atua le Tama oi le Lagi, aemaise ai foi o se tatou faafetai ma se viiga e saga viia ai pea Lona Suafa mamalu, ona o mea lelei ma mea matagofie uma ua Ia faia mo i tatou. Ia viia le Atua. Ou te fia faapai atu foi i le tapuaiga i lau Afioga i Le Ao Mamalu lau Afioga Tuimalealiifano Sualauvi faapea lau Masiofo. Afio lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia lau Afioga Le Mamea Ropati ma lou faletua, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga. Lau Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alii ma tamaitai Faamasino. Ou te fia faatalofa atu foi ma faatulou atu foi i le paia o Samoa o faafogafoga tapuai mai le Fonousu a Samoa. O le paia lava lea i Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le paia o le aufaigaluega a le Atua o lo o nonomanu i nuu ma afioaga mai fatafaitaulaga e fia aua se manuia o Samoa. E faapitoa se faapai atu i si ou itumalo pele o Vaimauga 3, i lo outou paia ma mamalu i ona tulaga faalupeina, o le a nuunuu atu ia faatini o tausala, outou sa ma faigata mai le vavau e oo i le faavavau, ua otooto foi aa o se alaoo. E faatalofa atu foi i le mamalu i alii ma tamaitai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a si o tatou Malo, aemaise lau Susuga i le Failautusi o le Fono, ia faapea le loaloa o le aufaigaluega. Tulou, tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e puupuu lava se manatu e fia faaalua i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022/2023. Ona o au o se sui o le Komiti o Tupe sa lauliliuina lenei Tala Faatatau o le Tupe 2022/2023. O le tele foi o ni mataupu sa ou manatu e faaalua ua maea ona faaleo atu e ni sui o le matou Vaega Faaupufai ua uma ona sausaunoa i le Tala o le Tupe. Ma vagana ai nai mataupu taua ia ou te fia tautala i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa faamaonia mai i le matou suesuega se aofaiga tupe e $28 miliona ua le mafai ona aoina mai tupe maua mai le tausaga faaletupe 2021/2022. O lou popolega i le tulaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le gata i le tupe lea e $28 miliona ua le maua mai tupe maua o le 2021/2022, e ui e le i maea le taimi faatatau e maea nei ia Iuni, ia talosia ia toe maua mai nisi tupe. A o le popolega lau Afioga, ona o lea foi e atagia mai i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2022/2023 se tupe pau e $89,168,188. O le mea moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tuufaatasi le $28 miliona ma le tupe pau e $89.2 miliona, ona maua ai lea o se aofaiga tupe manaomia e $117.2 miliona e faatupe ai le budget e maea nei ia Iuni 2022 ma le budget fou o le 2022/2023. O le fesili la i lau Afioga i le Minisita o Tupe, o fea e faamoemoe le Malo e maua mai ai se isi budget support funding ona ua aafia uma le tamaoaiga o atunuu ia e maua mai ai tatou fesoasoani e auala mai i tatou development partners. E i ai se guarantee tatou te maua ai le aofaiga seleni lea e $117.2 miliona e faatino uma ai tatou fuafuaga mo le 2021/2022 aemaise le 2022/2023. Ona o le vaegatupe lea e pau, o lea ua uma ona faatatau i totonu o le Tala o le Tupe Fuafuaina 2022. A le maua la, o fea a tua i ai tatou i le aafiaga o totogi o tagata faigaluega aemaise le faagaoioiga o galuega tetele ia ua fuafuaina? Ia o le fesili lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie ia lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita mo le Siosiomaga. Faafetai lau Afioga. E leai e faamalie atu i le Afioga i le Minisita, oi le sui usufono, le Sui Taitaifono foi o le Komiti ona o le faafesili e tusa ai o lea ua ia fesiligia vaegatupe e tusa ma le $28 miliona lea e le i mafai ona maua. O le faafesili i lau Afioga ona o oe o le Sui Taitaifono o le Komiti, pe i a outou sailiiliga, pe fia se tupe e le i mafai ona faaaogaina e Matagaluega uma o le tatou Malo. O le uiga o lea fesili lau Afioga, atonu o i e iloa ai foi le tele o le vaega seleni e le i mafai ona faaaogaina i Tala o le Tupe ua tuanai ona o le tele i le taimi o lockdown ma nisi vaega o aafia ai le tatou tamaoaiga. Ia, faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai mo le faafesili a le Afioga i le Minisita, ma ou te manatu ou te le talia lea fesili, o la e afio mai le matou Taitaifono. O fesili la lea e agai tonu lava i le Taitaifono, ne i mea ane ua sese sau tali. Ae o le a faamaumau uma lava e le Taitaifono mataupu uma ia e aofia ai la le mataupu lea ua e saunoa ai. O lea e manino lava lau faaaliga i le tupe lea, pe o tupe ia faapea e le i faaaogaina, ia se i tali mai le Taitaifono i lau mataupu, ae se i faaauau pea lau folasaga matagofie. Ia, o lou popolega lea lau Afioga, ne i mea ane ua le maua nei tupe e fuafuaina, a o lea ua alu i totonu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Ia, ona le maua lea o ni tupe e faatino ai fuafuaga a le Malo. A o lau fesili la lea po o i ai se Plan B mo se fuafuaga ina ia maua tupe ia, ia aua ne i poloka le faagaoioiga o galuega o lea ua fuafuaina mo le Tala Faatatau o le Tupe 2022/2023. Ia a maua mai lava se guarantee, ia o le a uma foi le popole o lenei sui usufono. Ua ou maua se tala faapea o le a tele se suiga o tatou tupe maua pe a toe tatala tatou borders ma toe tele ai ni tatou tupe mai turisi. A o le fesili lau Afioga, o lea foi ua faaitiitia le paketi a turisi i le $10 miliona, po o aafia la le marketing strategy ma le promote ina o le tatou atunuu ina ia toe faatuputupu le tulaga o turisi e asiasi mai ia tatou, aemaise lenei vaitaimi ua taugata pasese, ia ma le tulaga foi lele o le popolega o tagata e femalagaai solo ona o le faamai. Ona oo mai lea i le isi au fesili i lau Afioga i le Minisita o Tupe, i le tulaga lea o lo o i ai le tatou foreign reserve. O le taua ia te au o le... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie le sui usufono se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o E lagona lava le faanoanoa i le tulaga o le saunoaga a le Sui Taitaifono. O lea ua toe fesili le Sui Taitaifono i le Taitaifono ma le latou Komiti na tuuina atu ai le iloiloga o le Tala o le Tupe. E le tatau ona toe fesili mai, o ai lea e fesiliga i ai o matou e tatau ona fesili atu i le Komiti o Tupe a le Palemene? A o le avanoa foi lea o lea e tuufesili ai foi le Sui Taitaifono o le Komiti o Tupe, sa tatau ona fesili i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Matagaluega lea e agai atu i le latou faatalanoaga. A o lea ua toe fesili mai i i, o le mea lena e tau maua ai lou le faamaoni i au fesili e tatau ona e fesili i Matagaluega e faamalamalama atu se tulaga o lo o e fia malamalama ai. Ia o lea la ua feteenai outou i i i totonu o le Maota. O lea ua e fesili, ia a toe tali atu ma le Taitaifono o le Komiti o Tupe. Ua matou le malamalama ia outou ma le tou Komiti. Ia pei o le agaga foi lena lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lau Afioga foi o le Sui Taitaifono o le tatou Komiti. Ia o lea ua matau atu pei o lea o le a toe feteenai fesili foi ma le tou galuega sa faatino pei ona saunoa le Afioga i le Minisita. O le tatou Maota nei o lo o faatalitali atu i finagalo faaalia o la outou Komiti ma le faagasologa. A o lea o le a e toe fesili mai, ia o le tulaga lena. Ua lava foi lou silafia ua leva ona e i totonu foi o tulaga tau Komiti aemaise foi o le Minisita o Tupe. Ia o le ala lena o lea e tau faasoso atu ai se agaga pei ona saunoa le Minisita. Aua ne i fetuiai a tatou galuega aua e tupu ai le nunumi o le faafofogaaga a le Maota aemaise o le faafogafoga mai a le atunuu, ona avea lea ma se mea faafaigata. Ae alofa lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o le tou galuega lea e faalagolago i ai le Maota. Ma le agaga faaaloalo, faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te manatu e le o malamalama le Afioga ia Olo i mea o faiga faavae. E le mafai ona ou fesili i ni sui o le Matagaluega i faiga faavae, ou te fesili i le Minisita. O le ala ae lea o se manatu, o le taimi lenei e tatau ona ou fesili ai. Ae faamalulu atu i lau Afioga pe a faapea ua le talafeagai foi lau... E ala ona ou tuua le fesili lea a le Minisita i le Taitaifono, leaga e tatau ona tali le Taitaifono i so o se fesili e aumai. O lou faaaloalo foi lea i le matou Taitaifono. A o manatu ia e faaalia, o manatu lava o sui usufono ia. Ia, leaga o lea ua taua mai le suafa o le Taitaifono. Se i tulai mai lau Afioga i le Taitaifono. Ia, malo. Faafetai atu lava mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leai o vaega ia e taua e le Afioga i le Sui Taitaifono, o ana lava ia suesuega i tua, e le aofia i totonu o suesuega a le matou Komiti. O lea e faafaigofie mo le faafofogaaga a le mamalu o le tatou Kapeneta ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. O ana lava ia suesuega i tua, e le i aofia i totonu o matou suesuega. Ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua matau atu e le Nofoa, ae talitonu foi o lea sa avatu le faalagolago a le Maota i la outou Komiti, a o lea ua matau atu, o lea e pei e afeeseeseai ona o isi sailiiliga i tua atu o le tou galuega. O le mea lea e fautua pea i le sui usufono mamalu, e tau tatai lou finagalo i le tatou faamoemoe i lenei aso, ina ia faapena ona taugamalie i le faafofoga a le Maota ma le atunuu le faamoemoe o lenei aso. O le mea lea, o le fautuaga lena i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fesoasoani atu ona o lea e pei e foliga mai o le a le ogatasi le futia ma le umele. Ae o lea ua saunoa sao le Taitaifono. O fesili lava a le sui usufono i tua atu e le talanoaina. Faafetai lava o lea ua ou malamalama foi Faleomavaega e tusa ai ma lau faamalamalamaga. Ia, talu ai ua tatou taunuu i le tatou taimi malolo, ia, o le a tatou malolo. Faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo malologa o le taeao.